John lekhathot masa, bung 5, chang 1na pat chang 21 chan. Athupi: Tahsan hi vannoi jousoh ahi. Chang 1. Koi hile Jesu chu Christa ahi tia tahsan chu Pathen a kona penga ahi. Chule koi hile ahinga ngailu a chun ahin jong chu angailut ahi. Chang 2. Hiche a chun eihon Pathen ngailu uhen, athupeh nit leu hen, Pathen chate chu ingailui ti iheuve. Chang 3. Ajeh chu athupeh nit hi Pathen ngailutna ahi. Chule athupeh chengse jong chu pohgihsa ahipoi. Chang 4. Ajeh chu koi hile Pathen a kona penga chun vannoi hi ajo ahitai. Chule vannoi jouva chu itahsan u hi ahi. Chang 5. Jesu chu Pathen chapa ahi tia tahsan kala vannoi jouva koi ham? Chang 6. Twisih le thisana hunga chu Jesu Christa tah chu ahi. Twisih keu jenga hilouva, twisih le thisan kithoa ahi. Athupi: Pathen chapa chungchang hettohsah. Chang 7. Chule Lhagao chu hettohsah ahi. Ajeh iham itile Lhagao chu thutah ahi. Chang 8. Ajeh chu Lhagao le twisih chule thisan hicheng thum chun ahettohsah khom ahi. Chule hicheng thum hettohsah chu thakhat ahi. Chang 9. Eihon mihemte thu hettohsah ilah uva ahile, Pathen hettohsah chu chusanga chungnung jo ahi. Pathen thu hettohsah chu hiche ahi. Aman achapa thudol chu ahettohsah tan ahi, ti hi. Chang 10. Pathen chapa tahsana chu alungsunga hiche hettohsahna chu chenga ahi. Pathen tahsan loupa chun ama chu ajousah ahitai. Ajeh iham itile aman Pathen in achapa thudol ahettohsah chu atahsan poi. Chang 11. Chule hiche hettohsahna chu hiche ahi. Pathen in eiho hinkemlou eipetauve. Chule hiche hinna chu achapa a um ahi. Chang 12. Chapa chu neijan hinna chu anei ahitai. Chule Pathen chapa neilou chun hinna chu aneilou ahi. Athupi: Tonsot hinkemlou hetna. Chang 13. Pathen chapa mina tahsanna nanghon hinkemlou nanei u ahitah chu nahetna dinguva thu hicheng hi nangho henga kahin sut ahi. Chang 14. Chule hiche hi ama dinglama ihakatnau ahi. Ipi hijongle ama lungdei lamdola ithumchan u chu aman eingaipeh jiuve. Chang 15. Chule eihon ithumchan u eingaipeh jiuve ti ihet uva ahile, eihon ama henga ithum u chu inei u ahitai, ti iheuve. Chang 16. Mi khat touvin asopi chonse a amu a, achonset chu thina khop chonset ahilouva ahile, ama chun thum hen. Chutile Pathen in thina khop hilouva chonse ho chu hinna apeh ding ahi. Thina khop chonset aume. Thum hen tia kasei chu hiche joh chungchanga chu ahipoi. Chang 17. Chonphat lou jouse chu chonset ahi. Chule thina khop hilou chonset aume. Chang 18. Eihon hiche hi iheuve. Koi hile Pathen a kona penga chu achonse jipoi. Ahin Pathen a kona penga chu ama akihongdoh jin, chule agilou chun atongkha jipoi. Chang 19. Eiho Pathen a kon ihiuve. Chule vannoi pumpi hi agiloupa noija uma luma ahi, ti iheuve. Chang 20. Chule Pathen Chapa chu ahungin Hiche adihtah chu hettheina lungthim eihung petauve, ti jong iheuve. Chule eiho achapa Jesu Christa a ium u hi, chuche adihtah a chu uma ihiuve. Ama chu Pathen dihtah ahi, tonsot hinna jong ahi. Chang 21. Kanaote ho, milim hou lah a konin kihong phauvin. John lekhathot masa, bung 5, chang 1 na pat chang 21 chan.